Jak zmienić nazwę oraz literę dysku Windows 10? Klikam prawym przyciskiem myszy na Start, wybieram Zarządzanie dyskami. Otworzę sobie również eksploratora plików, żeby było ładnie widać nasze dyski. Ten komputer ma w tej chwili 4 dyski, dysk C, E, F oraz G. Na początek zmienię nazwę dysku G. Nazwa w tej chwili jest Nowy G. Klikam prawym przyciskiem myszy na dysk. Wybieram Właściwości. I tutaj mogę zmienić nazwę. Niech to będzie nazwa Muzyka. Zastosuj. OK. Zmieniła się nazwa. Ale jeszcze lidera dysku G chcę ją zmienić na M, jak muzyka. Ponownie klikam prawym przyciskiem myszy w zarządzaniu dyskami na nasz dysk G i wybieram zmień literę dysku. Tutaj klikam zmień, następnie przypisz następującą literę dysku M. OK. Ostrzeżenie z zarządzania dyskami. Niektóre programy korzystające z liter dysków mogą nie działać poprawnie. Czy chcesz kontynuować? Tak. Nie spotkałem się jeszcze, żeby działały niepoprawnie, ale komunikat mówi o tym, więc należy to wziąć pod uwagę. OK. Zmieniliśmy dysk G na M oraz jego nazwę zmieniliśmy na muzyka. Możemy tutaj trzymać na przykład naszą muzykę. Zróbmy to samo z dyskiem F. Nazwijmy go sobie na przykład zdjęcia. Zmienić nazwę można klikając w zarządzaniu dyskami prawym przyciskiem myszy, wybierając właściwości, bądź też w eksploratorze plików. Prawym przyciskiem myszki również wybierając właściwości. Tutaj również możemy zmienić nazwę naszego dysku. Zastosuj. OK. No i chcę jeszcze zmienić literę dysku na Z. Prawym przyciskiem myszy zmień literę dysku. Zmień. Przypisz następującą literę dysku. Z. OK. Tak. I gotowe. Tak się zmienia literę oraz nazwę dysku w Windowsie 10. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę itzbierk.com i dziękuję za oglądanie.